bomb awareness six schedule ma ahok made hala tum ki pona six schedule ke ave son ka prek ave lu lake APHL sia six schedule putave BJP six schedule putave ejat bet lu hala nang be klang no hala constitution six schedule long ko lo ma chu be hedi alang lito a paragraph nang pe than et no ne lage ni li le pu alam ve de le la kita pe klang non rat do man pur activity no ne la ni tung gi vi via son ne tok det no ne pi det no ne ne li tung e kitab en si tok det si pi det gente lage ni litum si kapachu begale alang litum si an kapachu be tho banglo settlement aja kong avi pu alang litungi pu 7 schedule long si ke ko pumayong te ko pina 7 schedule long si giduk pulo ne pilo ne si pu tu ke lage aja kong avi pute bahala amithang do si ape pass lo council si hala dak si tok et lo Assam government means equal to the autonomous council pulo ante Assam government tum lena pata pi unbo autonomous council pi lo pi ne det po amet hang la tum te ajak kong do ta ka vi pu ji pu kang tung abinong ke la eviction ke hai here po ni tum eviction anta ajak kong vi pu kang tung ala ni tum ante la si la son ake chok che alam si siksidul ke than pura pache thang waret lo aro ko nanti tu hunger strike ke doi sek opini ke so kyo ni ai goi mane na ke lang bang doi ma tak kai bang webo kisu well wisher tum bang lo doctor nurse tum ta bang lo mende well wisher tum sa ni tum bang so sire jo pe poluni ar nam her ju mele la pini nal tu na so hunger strike ki bi che song lo la son ke ba putha tang te la so non yong si chun chi det pulo tang te pia sai deng kon tu ji nili tum che song tho bom po che song bom po election hai dep nang po an ke la ke claim nang ji an non BJP tung claim hai he kam an ge ni tung claim lap po regional party hai vek nang po la thu ke Assam ni tum regional front seng et lo nang li tum da chini lo ke di Assam regional front ni tum seng et lo kadowe ni tum chelang pong lo hadak la ilitum an hadak si dodun lo la to ke itum regional party tum hai hite lai ho kam claim un elo eviction dang hopi ne claim un elo lage chini lo ke di autonomous state ilitum phan nang PG pu non ge ningkan phoke report dam et lo eta lata itum non anta itum autonomous state lo te Assam ar lo si doji than et lo six schedule ateng pen six schedule paragraph 20 ateng pen si claim ji pu la ke six schedule pu la te jok ta chini lo la ke Assam state ar lo si doji seta non anna nang pipe det la posi ne tum la ke hunger strike pen ne litum ka chesong la pen ke la lo autonomous state report lo number 1 number 2 ke hala 125th amendment along hala dak ilitum ke do bom la non autonomous council six schedule ateng pen ke do bom apot non panchayat a level along kapi sunja kam si ke claim haladak article 280 along sub clause 3 sub clause A along si yong si hadak le bidun lo pulatang te amendment hadak si ke claim pulatang te haladak autonomous state pu bidun koklo pulo tang te ba autonomous state or autonomous council pu anle bidun anta la ke ilitum a level itum ingtu kring ilang panchayat ka leader ji sita non ke la ber si ilitum han ki bidun ji aphan ke claim panchayat along ka pe mandun ji la pen municipal level si ilitum han ki vi ji aphan se claim la pen haladak pulo je six schedule pen panchayat ke level isivet si kapin chong yi pu salda ki pu la sila ke ni tum che kroy dun de hapu ge autonomous state na nang pipelang na hapu ga ko la non ke do bom autonomous council six schedule anda pavedat ji lang ne ko pia por lo elitum hanson ke claim la si pulo nelige a hogalam si pulo je itum ta tribes ke hodi je भारत इसिया ट्राइब लती भारत पु लगे
Ramakorti lula. Bharat a tribe puhaladak anthropology sociology along ke tok do. Ante Bharat a tribe atum ningke India adang cipi huplup amat itum pan anta halatum arum cibi pon et undet. Itum da cikroy dundet lo. Heno pupe lo. Lagi det al amen lo pulo. Ande itum da karbi pu yang cipu bom da long ibu. Pia po lo long ledet po. Ba itum da okhomia po anda cipulong ledet pulate lagi cok cipulong nang jiken de okhomia po ke hala okhomia tum ta. La sini tum la sigipu. Lapen akaprek a tribe tum naga mizo tum anta khasi garo tum anta diwa tum anta lapen hala mara tum kuki reng ma tum anta akhei do po nge cipulong nang ibu kopia po sina pa cipulong le kam klember shona long ta la ke tok te ge di 6 schedule long ta tok te karbi ante karbi pu ge 6 schedule ge karbi apandet kali det ke di an ke itum 6 schedule ar lo sigedo alang litum las karbi ante karbi puge puvaret ke esona bangke lage 6 schedule ka pipuk akam se claim lo tribal to mong pachi un e ja akam se claim lo ange pachi un e po hala CPIML laben ASDC tum hot lage chepo hongra chepi T8 hedi la sona akam se ge vanji akam se ge thai lo lage ni tum kroy dunde lage PGR VGR long eviction nang yen te karbi pura chi puda makam da vele lage Halo long sido ALRR itum NED loke haladak ALRR long pulo lake rule 18 na tengpen forthwith eviction nang ji pulo latat halas PGR VGR long karbi ante karbi puchot lo te hala PGR VGR long ke kheronia long ke hadake garu tado tiwa tado dimasa tado boro tado hala tumhan eviction et poma lake chokchi lake hala to mange eviction nang ni laki la karbi ande karbi pura la bihari to mange plung alang hala tribal to manda plung pon etlote chokchi laki lagi ni tum kroy dundi laki la si son akaching room along ke ilitum amunit kamatha misen atum ke dunang ni laki laki ilitum tribal ang bong apa Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.